Este martes 28 de enero, 7 de la noche, tendremos el evento de matrimonio 2 en 1. Miércoles 29 de enero, 6:30 de la tarde, Noche de Gloria. 30 de enero, 7 de la noche, evento de damas, para ti mujer. Viernes 31 de enero, eventos de hombres, Titanes. Sábado 1 de febrero, 5 de la tarde, evento de jóvenes, Conexión. Y el domingo continuaremos la serie Renueva tus neuronas en los dos horarios, 8:30 y 11 de la mañana.